Program Laboratorium Metrologii powstał dzięki wsparciu patronów. Bardzo dziękuję za Waszą obecność. Cześć, dzień dobry. Witam w Laboratorium Metrologii. W poprzednim filmie omówiłem Wam zasadę działania przyrządów cęgowych do bezkontaktowego pomiaru prądu, zarówno przemiennego, jak i stałego. Rozebrałem dla Was te przyrządy i pokazałem Wam, jak one działają. Zachęcam do zobaczenia tego filmu, jeżeli jeszcze go nie widzieliście. Natomiast dzisiaj zbadam dla Was dokładność, funkcjonalność kilku multimetrów, kilku przyrządów cęgowych z różnych półek cenowych. Od takich powyżej 1000 czy nawet około 1500 zł do takich najprostszych, do modelu, który znalazłem na Allegro za około 100 zł. Postaram się Wam odpowiedzieć na pytanie, jakimi przesłankami należy się kierować przy wyborze tego typu przyrządów, jakie funkcje one posiadają i przede wszystkim jaką mają dokładność. Zbadam dla Was w warunkach laboratoryjnych dokładność tych przyrządów. Coś, czego chyba nigdzie na YouTubie nie znajdziecie. Zapraszam na film. Wszystkie multimetry użyte w teście są nowe lub względnie nowe, to znaczy mają kilka miesięcy. Multimetr Sonel otrzymałem od widza Norberta, natomiast multimetr Prowa od Pawła, za co serdecznie dziękuję. Pierwszy multimetr, który omówię, to Sonel CMP1015PV. Jest to przyrząd cęgowy przeznaczony do pracy z instalacjami fotowoltaicznymi. Dostajemy go w takiej walizce, gdzie można go bezpiecznie przenosić. Tam też znajduje się ładowarka, sondy pomiarowe itd. Razem z tym przyrządem dostajemy certyfikat kalibracji, poświadczający to, że ten multimetr spełnia specyfikacje producenta, a więc mamy pewność, że mierzy poprawnie. Maksymalne wskazanie tego przyrządu to jest 6000. Wynik jest odświeżany 3 razy na sekundę. Dokładność na zakresie pomiaru napięcia stałego to jest 0,5%. Natomiast ten przyrząd mierzy zarówno prąd przemienny, jak i stały i ta dokładność na tych zakresach jest na poziomie około 2,5% średnio. Jest to przyrząd True RMS, co ciekawe AC plus DC, a więc mamy tutaj pełną opcję pomiaru wartości skutecznej. 2 gniazda do pomiaru innych wielkości, kategoria trzecia 1000 V, kategoria czwarta 600 V. Prądy są mierzone do 1000 amperów i oprócz trybu pomiaru prądów mamy tutaj wiele innych funkcji pomiarowych, które możemy spotkać w klasycznych, nazwijmy to, multimetrach, czyli napięcie stałe przemienne, w tym AC plus DC, tryb niskiej impedancji, pomiar częstotliwości, współczynnika wypełnienia, rezystancji, pojemności, ciągłości, diod, temperatury, plus kilka dodatkowych funkcji, takich jak PIK, czyli detekcja takich pojedynczych, krótkich zakłóceń, pomiar prądu rozruchowego, rejestracja wyników. On ma tutaj coś a la data logger i umożliwia rejestrację wyników, później wykreślanie tego w postaci wykresu. Bezkontaktowy pomiar, czy też detekcja napięcia, Bluetooth do współpracy z zewnętrzną aplikacją i funkcje dedykowane stricte do fotowoltaiki. Coś, co tutaj producent nazwał VFD, ale trudno mi powiedzieć, co to jest, poza tym, że w instrukcji jest napisane, że jest to do pomiaru prądu za falownikiem, czyli podejrzewam, że w jakimś trybie z filtracją wyższych częstotliwości i jest tu jeszcze tryb HVDC, czyli pomiar wysokiego napięcia za pomocą jakiegoś dodatkowego adaptera tutaj.
A więc jak widzicie, no bardzo bogato wyposażony przyrząd, no ale też najdroższy ze wszystkich, które dzisiaj będę prezentował. Zobaczymy, czy jest wart swojej ceny. Drugi przyrząd cęgowy to Hogert HT1E 621. Nie wiem, kto wymyśla te nazwy. I to jest przyrząd, który znalazłem na Allegro. On kosztował chyba nieco ponad 100 zł. Cęgi przeznaczone wyłącznie do pomiaru prądu przemiennego. Nie zmierzymy tutaj prądu stałego. Maksymalne wskazanie 6000, odświeżanie wyniku 2 razy na sekundę. Dokładność dla pomiaru napięcia stałego na poziomie 0,8%, dla pomiaru prądu przemiennego 3%. Jest to przyrząd True RMS, gniazdo, kategoria trzecia 600 V. Funkcje pomiarowe multimetru podstawowe, ale tak jak mówiłem, nie ma pomiaru prądu stałego i nie ma również pomiaru pojemności, pomimo że w instrukcji jest napisane, że pojemność mierzy. Prąd do 600 A z funkcji dodatkowych, co tu mamy, max i min, i bezkontaktowy pomiar napięcia. No i właściwie tyle. Zobaczymy, jak ten budżetowy, najtańszy w całej stawce przyrząd będzie się sprawować. Idąc dalej, mam Unitę 211B. Tutaj maksymalne wskazanie to jest 6000, wynik odświeżany do 3 razy na sekundę. I te cęgi mierzą zarówno prąd stały, jak i prąd przemienny. Jeżeli chodzi o dokładność, to jest na poziomie 2% deklarowana dla prądów, natomiast napięcie stałe, bo mam funkcję multimetru i tu są gniazda, mierzy z dokładnością średnią powiedzmy 0,7%. Sprawdzimy sobie zaraz to w testach, czy jest to prawda. Jest to przyrząd True RMS. Tutaj mamy kategorię trzecią 300 V, drugą 600 V. Wszystkie funkcje pomiarowe multimetru, czyli pojemność, rezystancja, ciągłość, pomiar napięcia. Uwagę zwraca to, że mamy tu mały zakres do 60 amperów, ale to jest mój przyrząd, ja go specjalnie wybrałem do laboratorium o tak niskim zakresie 60 amperów, bo my tu po prostu większych prądów nie mierzymy w laboratorium. Więc taki akurat potrzebowałem. Ale dzięki temu, że są te małe zakresy, zwróćcie uwagę, 600 mA nawet zakres, no to mamy tu rozdzielczość 1/10 mA. No a więc powinien sobie też radzić przy małych prądach. Co jeszcze? Bezkontaktowy pomiar napięcia. Nie ma tu pomiaru prądu rozruchowego. I ostatni multimetr, który mam, to jest Prowa model A9 Plus. I to jest przyrząd przeznaczony wyłącznie do pomiaru prądu. Nie ma tu funkcji multimetru, a więc możemy zmierzyć tylko prąd stały i prąd przemienny. Maksymalne wskazanie 4000. Nie znalazłem informacji, jak często odświeża wynik, no ale to jest tak mniej więcej raz, może 2 razy na sekundę. Jeśli chodzi o dokładność pomiaru prądu stałego i przemiennego, producent tu deklaruje 1,5%, tak średnio, no plus jakieś tam cyfry znaczące. Przyrząd True RMS, zakres pomiarowy do 1000 amperów dla obydwu rodzajów prądów, najmniejszy zakres 4 ampery z rozdzielczością tu 1 mA, jak widzicie. Jest tu również pomiar prądu rozruchowego i low pass filter, czyli jakiś filtr dolnoprzepustowy. I szybko testy funkcjonalne. Test ciągłości obwodu. No, przy szybszym zwieraniu on tutaj daje sygnał ciągły, więc nie jest najlepiej. Teraz ten Hogert. Tu jest chyba nieco lepiej. I ostatni Unitę. Zobaczmy.
Podobnie. Testowałem lepsze multimetry pod tym względem. Natomiast jeżeli chodzi o czas pomiaru pojemności na zakresie automatycznym, to wszystkie te multimetry wypadają podobnie. To znaczy pojemność mierzą T2. Sonel tutaj dla 1000 mikrofaradów mierzył w 6 sekund, natomiast Unite po 8 sekundach podawał wyniki. Natomiast jeśli chodzi o pomiary małych rezystancji, to tutaj wszystkie dla 1 ohma na automatycznym zakresie wyświetlały wynik po około 3 sekundach, a więc zachowują się bardzo podobnie. Dodatkowo sprawdziłem diody, żółtą i czerwoną, i tutaj wszystkie pomierzyły poprawnie, więc pod tym względem jest OK. Zanim przejdę do omówienia dokładności tych przyrządów, to jeszcze 2 ciekawe eksperymenty. Dlatego, że pytaliście w komentarzach pod poprzednim filmem, czy średnica przewodu ma wpływ na wskazanie tych przyrządów oraz czy umiejscowienie względem cęg wpływa jakoś na dokładność, na wynik pomiaru. A więc takie eksperymenty też zrobiłem. Jeżeli chodzi o średnicę przewodu, no to już od strony teoretycznej wiemy, że raczej nie powinno mieć to wpływu zgodnie z prawem Ampera. Ale zrobiłem takie eksperymenty dla przewodników o różnej, znacznie różniącej się średnicy. No i okazało się, że ta średnica nie wpływa w żaden sposób na wynik pomiaru. Natomiast wpływa umiejscowienie przewodu względem cęg. Nie bez powodu producenci wyraźnie sugerują, że przewód powinien przechodzić centralnie, tutaj przez środek tego otworu. Ale co się stanie, jeżeli tak nie będzie? Więc zrobiłem takie eksperymenty, gdzie najpierw ten przewód przechodził poprawnie, później po prostu leżał jakby na cęgach, opierał się na nich i w końcu, kiedy był tak jakby przeplecony, kiedy multimetr leżał płasko. No i jakie różnice tutaj dostałem? Przyjmując, że najbardziej poprawny pomiar to jest ten, kiedy przewód przechodzi centralnie, no to dla prądu przemiennego największe różnice, jakie zanotowałem, kiedy ten przewód jakoś inaczej był ustawiony względem cęg, wynosiły 2% dla Sonela, 7% dla Hogerta, w ogóle nie było wrażliwości w przypadku Unite i dla Prowy to była 1% różnicy. Czyli takich różnic we wskazaniach można się spodziewać dla prądu przemiennego względem tego, kiedy przewód przechodzi centralnie, a kiedy nie przechodzi centralnie. Natomiast dla prądu stałego te różnice były na poziomie 3 do 5%. Dla Sonela to było 3%, dla Unite i Prowy 4,7%. Hogert nie mierzył prądu stałego. A więc niewątpliwie położenie przewodu względem cęg ma tutaj wpływ i o ile jest to możliwe, no to należy ten przewód prowadzić centralnie, ale nie zawsze taka możliwość jest. Jeżeli chodzi o stanowisko pomiarowe, to wygląda ono tak, jak tutaj widzicie. Za wzorce posłużyły mi m.in. kalibrator Calmet C200 dla prądu i napięcia przemiennego, sinusoidalnego o częstotliwości 50 Hz oraz kalibrator Meratronic Z183 dla napięcia stałego. Dodatkowo wartości ustawione na tych kalibratorach kontrolowałem multimetrem referencyjnym Rigol DM3058E. Stanowisko zbudowałem w taki sposób, aby przewód pomiarowy przechodził centralnie przez otwór wewnątrz cęg, czyli zgodnie z zaleceniami producenta. Jeżeli chodzi o pomiar rezystancji i pojemności, to za referencję posłużyły mi tutaj dekady o wysokiej klasie dokładności. Zanim przejdę do omówienia dokładności poszczególnych przyrządów, 2 słowa na temat metodologii wyznaczania ich dokładności. Ja to już wielokrotnie robiłem w poprzednich filmach, kiedy badałem multimetry,
ale muszę to przypomnieć, dlatego że chcę Wam pokazać charakterystyki, dzięki którym lepiej zrozumiecie, czy dany przyrząd spełnia specyfikację producenta, czy też jej nie spełnia. Otóż na takim rysunku mamy relację pomiędzy błędem pomiaru, a wartością zmierzoną przez przyrząd. Ten błąd jest rozumiany jako wartość zmierzona minus wartość referencyjna i to obrazują te czerwone kropki. Natomiast zielony obszar wynika ze specyfikacji producenta. To jest dopuszczalny przez producenta błąd. Jeżeli zmierzone przeze mnie wartości błędu, czyli te czerwone kropki, wykraczają poza ten zielony obszar, no to jest źle. To znaczy, że przyrząd specyfikacji nie spełnia. Natomiast jeśli mieszczą się wewnątrz zielonego obszaru, to wszystko jest w porządku. No i przejdźmy teraz do poszczególnych multimetrów. Na początek mamy tutaj pomiar prądu przemiennego dla cęg produkcji firmy Sonel. Po lewej stronie mamy zakres do 5 A, po prawej do ponad 160 A. No i zobaczmy, jak to wygląda. Jeśli chodzi o małe prądy, dwa pierwsze wyniki nie spełniają specyfikacji producenta, no ale tutaj można to jakoś usprawiedliwić tym, że cęgi nie są przeznaczone do pomiaru najmniejszych prądów. Natomiast dużo gorzej wygląda sytuacja dla dużych prądów, czyli ten rysunek po prawej stronie, gdzie jak widzicie wszystkie wyniki pomiarowe praktycznie nie spełniają specyfikacji producenta. Jest bardzo źle. Jeśli chodzi o cęgi Hogert, to tutaj na zakresie tym mniejszym do 5 A również dwa pierwsze wyniki nie spełniają specyfikacji, no ale o tym już mówiłem. Natomiast jeśli chodzi o większe prądy, jest w porządku. Wszystkie wyniki mieszczą się w bezpiecznym zielonym obszarze. Ten nagły skok przy wartości około 60 A wynika po prostu ze zmiany zakresu pomiarowego. Idąc dalej, mamy Unité i tu niezależnie, czy są to małe, czy duże prądy, wszystkie wyniki pomiarowe mieszczą się w specyfikacji producenta, a więc jest całkiem dobrze. I podobnie mamy dla cęg Prowa, dla prądu przemiennego, przypominam, wszystkie wyniki mieszczą się w specyfikacji, również charakterystyczny skok po prawej stronie przy zmianie zakresu pomiarowego. No i jeżeli teraz popatrzymy sobie na wyniki liczbowe, ale wyrażone jako błąd względny, czyli wyrażony w procentach, no to mamy te charakterystyki procentowe po lewej stronie, które pozwalają nam porównać zachowanie się tych multimetrów dla kolejnych wartości mierzonych. Natomiast nas tak naprawdę interesuje wynik końcowy, czyli wartość średnia w tabelce po prawej stronie. I tu najlepiej wypada Unité z dokładnością dla prądu przemiennego na poziomie 0,79%, później Prowa 1%, Hogert 2,5%, no i na ostatnim miejscu Sonel 9,8% średnio, ale jak popatrzymy na zakres do 5 A, no to jest fatalnie, prawie 16% błędu. Popatrzmy teraz, jak wygląda sytuacja dla prądu stałego i znowu zacznę od Sonela. Tu, jeśli chodzi o małe prądy, czyli ten wykres po lewej stronie do 5 A, wszystkie wyniki mieszczą się w specyfikacji, natomiast po prawej stronie widzimy pomiar do 60 A dla prądu stałego. No taką wartość byłem w stanie uzyskać tutaj w laboratorium. No to tu jest już znowu bardzo źle. Prawie wszystkie wyniki są poza deklarowaną dokładnością producenta. Hogert nie mierzy prądu stałego, więc od razu przejdę do Unité. I tutaj jest bardzo dobrze. No tam dwa pierwsze wyniki na najmniejszym zakresie chyba wykraczają poza dopuszczalny błąd, natomiast większość mieści się w specyfikacji i podobnie jest dla Prowy
również większość wyników tutaj mieści się w specyfikacji. Jeżeli popatrzymy na wyniki liczbowe, czyli tabelka po prawej stronie i wartość średnia, najlepiej wypada Unite 2,9%, później Prowa 3,1% i najgorzej Sonel 8 prawie procent błędu średnio, a jeżeli rozbijemy to na zakresy, to do 5 amperów ponad 12% błędu. Niektóre z tych przyrządów są multimetrami i umożliwiają również pomiar napięć, zarówno napięcia przemiennego, jak i stałego. No to popatrzmy, jak to wygląda dla napięcia przemiennego. I tutaj, jeżeli chodzi o Sonela, jest w porządku. Wszystkie wyniki do 270 V mieszczą się w specyfikacji. Dla Hogerta również i chyba nawet lepiej niż dla Sonela. Natomiast Unite również mieści się w specyfikacji, ale chyba jest tu najgorzej, co znajduje swoje odbicie w wartości końcowej, gdzie najlepiej wypada Hogert, 51% dokładności dla pomiaru napięcia przemiennego, później Sonel, i najgorzej Unite. Natomiast jeśli chodzi o napięcie stałe, znowu zacznijmy od Sonela. Tutaj byłem w stanie dzięki użyciu kalibratora wytworzyć napięcie do 600 V i wszystkie wyniki mieszczą się w specyfikacji. Dla Hogerta podobnie i dla Unite podobnie, a jeżeli chodzi o liczby, to najlepiej wypada tu Sonel 75 tysięcznych, później Hogert 97 tysięcznych, Unite 0,12%. Sprawdziłem również dokładność pomiaru rezystancji i pojemności dla tych przyrządów, przy czym tutaj odpada Prowa, bo nie jest multimetrem, więc nie umożliwia takiego pomiaru. Ale tu wszystkie spełniają specyfikację, więc już tych charakterystyk z zielonym polem Wam nie pokazuję, tylko wyniki odnośnie błędów względnych. Najlepiej wypada Sonel 24%, później Unite 26% i Hogert 71%, przy czym Hogert nie mierzył pojemności, więc trudno tutaj to do końca porównywać, ale fakt jest taki, że rezystancję również mierzył najgorzej. Więc przejdę do podsumowania, czyli końcowy wynik, jedna liczba, uśredniony wynik z tych wszystkich zakresów, o których przed chwilą mówiłem. Jak wygląda ranking tych przyrządów pod względem dokładności? Na pierwszym miejscu okazuje się, że Hogert z błędem średnim 94%. Najtańszy multimetr okazał się najlepszy, ale tutaj jest gwiazdka, dlatego że on nie mierzy prądu stałego i nie mierzy pojemności, co bez wątpienia miałoby wpływ na wynik. Unite na drugim miejscu 1%, później Prowa, ale znowu z tym zastrzeżeniem, że nie mierzy napięć ani rezystancji czy pojemności. I na ostatnim miejscu Sonel 3,6%. Najdroższy multimetr, najdroższe cęgi są tutaj najgorsze. Ale to trudno porównywać na podstawie tej tabelki, dlatego że jedne mierzą dane wielkości, drugie nie mierzą. To są jednak cęgi, więc skupmy się na zakresach pomiaru prądu. I popatrzmy, dla prądu przemiennego na pierwszym miejscu jest Unite 0,79%, później Prowa, Hogert 2,5% i na końcu Sonel z bardzo złym wynikiem 9,8%. Natomiast jeśli chodzi o prąd stały, tutaj znowu na pierwszym miejscu Unite prawie 3%, Prowa nieco powyżej 3%, i Sonel prawie 8% średnio błędu. A więc proszę Państwa, jak widzicie, Unite tutaj góruje nad pozostałymi multimetrami, można powiedzieć, w każdej kategorii. Jego cena to 568 zł. Prowa na drugim miejscu, Hogert
Tak, ale nie wszystkie wielkości mierzy, ale kosztuje tylko 110 zł. No i najgorzej tutaj wypada najdroższy multimetr, który ma bardzo wiele funkcji, natomiast prądu nie mierzy wcale, bo wszystkie niemalże wyniki pomiarowe dla tego Sonela są poza specyfikacją, no i to jest bardzo rozczarowujące. Jak to skomentować? Nie wiem. Ja mam taką teorię, że jeżeli coś się zdarza raz, to być może nie zdarzy się już w ogóle. Ale jeżeli coś zdarzyło się 2 razy, to jest niezerowe prawdopodobieństwo, że zdarzy się wielokrotnie. Nie wiem, czy pamiętacie, kilka filmów temu testowałem te multimetry, nazwijmy to tradycyjne Sonela. I tam w wynikach wyszło na to, że na zakresie pomiaru prądów one ledwo spełniają specyfikacje. Są na granicy specyfikacji, a więc te prądy mierzyły bardzo źle, co już dawało do myślenia. Poza tym ten mniejszy, tańszy okazał się dokładniejszy i lepszy niż ten drogi, kosztujący kilkaset złotych wyższy model. No i tu po raz trzeci mamy bardzo dziwną sytuację dla pomiaru prądu dla tych cęg. Te wyniki nie spełniają specyfikacji, więc odsyłam czym prędzej ten przyrząd do widza. Niech go reklamuje u producenta. No i może zrobią adiustację, może on jeszcze będzie działał poprawnie. Nie wiem. Tak czy inaczej, jak widzicie, najdroższy wcale nie znaczy najlepszy. Trzeba być tutaj bardzo ostrożnym. To jest całkiem niezły przyrząd. Szkoda, że nie mierzy pojemności i prądu stałego, ale tylko 110 zł. Natomiast Unite bardzo fajne i dokładne rozwiązanie. Ten akurat ma zakres do 60 A, ale znajdziecie podobne tego producenta o dużo większym zakresie i myślę, że też godne polecenia. Prowa nie jest to multimetr, więc dla mnie jest to przyrząd mało przydatny, ale jeżeli ktoś potrzebuje taki mały, kompaktowy do pomiaru tylko prądów stałych, zmiennych, no to też jest to przyrząd godny polecenia, ma bardzo dobre wyniki. Mam nadzieję, że już wiecie, czym się kierować przy wyborze cęg. Powodzenia w Waszych zakupach, a my się widzimy za 2 tygodnie. Cześć!